Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Selamat hari Minggu, Ma.
Ada orang semasuk kita tu parminggu tadi manugoton martang yang nahohom mahita. Amen. Mari deh mahita.
hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumu palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Yesus. Martua maaka nama uas malemi dah hati goran, ai pabosuran donasida. Martua maaka na ias todi, ai idau nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, sai tugu-tugu jala rajai marohanami, marhite-hite to dimi, asa olo hami manangiho dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami, sai urupi ma, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupa kami hanguluan saleleng nileleng na. Amen. Patik di debata, tatangihon ma di minggu pasiaho dung Trinitatis, sadarion, ima patik papituhon, dohot patik pawaluhon, dohot lapatana, patik papituhon. Unako mangalakup, dia do lapatani, odo, iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa toman rohata, jala porman, dohot pangalahota, rodi dihatata, yang go akan nang merbagasi, ikon marsi pahamaolo doi, jala masih haholongan. Patik pawaluhon, unako manako, dia do lapatani, odo. Iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo madobu hepeng ni donga jolma, manang mabay bisuk-bisuk, mangala cupon buniaga, ikon si pagadao ni rohata do arta ni dongan, do jala siramotata. Atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon nahombartu patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahombartu patikmi. Amen.
atau poti madosata. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala amanami hujau hami doguarmu nabadiai ala targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak debata nagabejolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiroham di hami. Saya patok tong madihami roha hamoleateon tuho. Oto di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit. Binain ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohoto di parbadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasani dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahuldul di siamu ni habangsa ni ha tongamona di banua gijang. Di baheni tarbahin ibana do panguluhon. Rodi ujungna akan nasadok rotu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion ima sia 2 Samuel 10 sada ayat sada rodi 15 margatisorin mahita majahasa. Jadi dung salpu sataon jupang musetiki haboborhat ni akar raja gabe disuruh si David masih jawab dohot akan naposona bahen donganna rodi sadok Israel. Asa disiapun nasida halak Amon jala ditukum hutaraba alai tinggal di Yerusalem do anggo si David. Dungi marhira bodari hehe masih daud sian podomana dalam mardalan-dalan di atas taruk di bagas nirajai
gabedi ida masian atas tarupi tada paropuan nama ridi ulisi tutudo rupani paropuani. Dungi disuruh si David ma suruana asa ditakasi pangalahon ni paropuani gabedi dok halakna da si Betseba doi buru ni si Eliam jolma ni si Uria margahet. Jadi disuruh si Daud masuruana mangalap nasida. Jadi dimusahat nasida tujuluna. Laos diakupi manasida modo. Alai dung manguras nasida sian haramonna. Muli manasida tujabuna. HP dung gabe-gabean paropuani disuruh masuruana pabotohosa tu si David ni nama nunga gabe-gabean au. Dungi disuruh si Daud masuruana manangon tu si Joab. Suruh tuau si Uria margaheti. Jadi disuruh si Joab si Uria manopot si Daud. Jadi dung sahat si Uria tu jolona disukuni si David maibana taringot tu sonang ni si Joab dohot taringot tu sonang ni aka parangani dohot taringot tu sonang ni humusuoni. Dungi didok si Daud mantu si Uria. Tuat maho lau muli tu jabum jalaburi patmu. Jadi dung ruas si Uria sian jauh ni rajai. Ihut masian pudina si lehon-lehon sian rajai. HP modom do si Uria di labung pitu ni bagas ni rajai rap dohot saluhut na poso ni tuanna jala dang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi dibari tahun halak matu si Daud songonon. Dang tuat si Uria lahu muli tu jabuna. Dungi didok si Daud matu si Uria. Dana pura horo sian pardalanan. Puasa sotuat ho lahu muli tu jabum. Alai ni nasi Uria mamadok si David garipoti parpadanani tole Israel dohot Juda maringan di bagasan aka udung-udung jala tuau si Joab rodi akan naposo ni tuaku marsaro manakas di ladang tungulu maau masuk tu jabuku lau manga dohot minum jala modom rap dohot jolmaku songon sitong na mangulu ho mangulu dohot todim molo tung olo au mabayan songoni. Dungin ni nasi Daud mamadok si Uria. Tinggal di sondo pe hodang sadarion. Marsogot pe husuru ho mula. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem di nasadari dohot marsogot nai. Dungi di otang si David maibana asa manga dia dopan na jala minum pola mabuk imbadan di bayan. Alai bodari nai ruar maibana lau modom tu podoman na rap dohot akan naposo ni tuanna. Jaladang tuat ibana lau muli tu jabuna. Tole manogot nai muse disuruh si Daud masada surat tu si Joab. Jala si Uria panongosanna di bahen. Ia hatani surat na yodo. Patongon hamuma si Uria tukan na sumobu marporang jala lumidak hamu sian pudina. Asahona ibana laos mate imasahatna. Martua donatu mangihon hatani debata. Jalan nau peopsa. Amen.
tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon idongata saha porseao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanati nubuhon ni si Maria naga begabean si Anton di parbadia andorang soabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuba nua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi har au porsea dito di parbadia jala adong sadahuria na badia huria atau pandihala Kristen akan abadia doho dihasani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate doho tianguluan nasora sudah amin.
Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Juli 2024. Partangyangan Wik, Rabu 31 Juli 2024. Sada, Wik Rawamangun tolu, dohot Wik Rawamangun opat, dibagasni keluarga Gustav Adolf Manurung Meirina, Jalan Mutiara Raya nomor 7, RT Onom, RW Onom, Kelurahan Jati Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Gading Raya Pisangan, dibagasni keluarga Henry Krisman Nababan, Melinda Boru Pajaitan, alamat Gading Viera Sada, Jalan Pori Raya nomor 10C, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Partangyangan keluarga Parhalado, Selasa 30 Juli 2024 pukul 10 WIB, maringanan di gereja di Patupado partangyangan keluarga Parhalado Huhut Mangapuli. Sude Parhalado rap dohot keluarga asa madohoti partangyangane. Padidion Nabadia, Minggu 4 Agustus 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak. Ruas ni Ruyata nanaing mabuan dak danak laho majalo Padidion Nabadia asaroma mardaftar huhut marguru di hari Jumat 2 Agustus 2024 pukul 10.30. Jala diboan mas surat pengantar sian situa Wik, fotokopi akte lahir dak danak, dohot kartu keluarga Huria. Pelatihan pekabaran Injil Manang EE. HKBP Rawamangun dohot Badan Kerjasama BKS Marturia Patupa pelatihan pengenalan pekabaran Injil Evangelis Explosion Manang EE maringanan di Gerejata tu kategori Sada. Remaja dohot Naposo Bulung tanggal 3 Agustus 2024 jam sia WIB sahat tu na selesai. 2. Guru sekolah minggu dohot anak sekolah minggu tanggal 10 Agustus 2024 jam sia WIB sahat tu na selesai. Ruas ni Huriata nanaing medohoti pelatihan pengenalan pekabaran Injil Boy Mama daftar tu sekretariat gereja Manang tu Marturia. Bulan Oikumene anak sekolah minggu. Minggu Sadario 20 Juli 2024 pukul 10.04 sahat tu pukul 10.45 WIB di Patupado bulan Oikumene anak sekolah minggu Manang Boas HKBP Distrik Walu Jakarta maringana di Sopobolan Marpikir HKBP Padita Resort, Ketua Dewan Koinonia, Ketua Seksi Sekolah Minggu dohot pitu halak anak sekolah minggu HKBP Rawamangun maddohoti acarai. Parheheon remaja dan kebaktian Padang. Parheheon remaja di Patupama 10 Agustus sahatu 8 September 2024. Aka kegiatan Boy Madicaha di Harotas Titing. Ibadah gabungan seksi Parupuan Huria Manang SPH. Seksi Parupuan Huria Patupa ibadah gabungan hari Kamis 1 Agustus 2024 pukul 10.05 sampai
maringanan di gereja ni udang sude ina asa madohoti ibadah gabungani. Kegiatan AMA HKBP Rawamangun. Seksi AMA HKBP Rawamangun mengundang aka AMA nama rumur 30 145 tahun laho margabung di paduan suara pria nanaing madahoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa Ganuk hari Sabtu pukul 10 sia 30 di ruang lantai 2 HKBP Rawamangun. Informasi dohot pendaftaran Boima menghubungi seksi AMA. Pelantikan guru sekolah minggu. Pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2024-2026 Patupaot Tama hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 di Parmingguon pukul 10.30 WIB. Katekisasi Sidi HKBP Rawamangun angkatan 2024-2025. Pukaun di Huriat Tama pengajaran katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025. Pendaftaran mulai dibuka Minggu 14 Juli 2024. Formulir pendaftaran Boima dibuat sian kantor sekretariat HKBP Rawamangun hari kerja Senin saha tu hari Sabtu pukul 10 saha tu 10.06 WIB. Pendaftaran ditutup tanggal 2 Agustus 2024. Ibadah Rab Dohot Akanatoras di Patupa hari Sabtu 3 Agustus 2024 pukul 10 siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Syarat lao madohoti katehisasi Boima di Jaha di Harotas Titing. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima sada. Keluarga Nyonya Sintua Kolonel Purnawirawan Albert Siahaan, Siti Magdalena Boru Damanik, Rosian HKBP Resort Jati Sampurna Bekasi, alamat Jalan Jenderal Ahmad Yani nomor 2B, RT 006, RW 06, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur, WIK Utan Kayu Manis. 2. Keluarga Andri Simanjuntak, Sirna Uli Boru Lubis, Rab Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Sipahutar, alamat Jalan Batu Kristal nomor 70 Siabe, Pulau Mas, Kayu Putih, Jakarta Timur, WIK Pulau Mas, Kampung Baru. Tuhat tama mamasu-masu nasida, gabe ruas nama ngolu di tonga-tongata, tarlu mobi di joloni tuhatta. Titing nanaing marbagas, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason mah, Randi Marcel Simatupang, ruas ni GKPI Sidorame Medan, anak Niamata Renalde Simatupang Nahinan, Tubuni Inata Basaria Borus Regar, Dohot Oroana, Yolanda Hotminar Natania Boru Damanik, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, WIK Utan Kayu Manis, Boruni Amata Situa Krisman Damanik, Tubuni Inata Ade Imelda Boru Hutapea, Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Agustus 2024 di GKPI Sidorame Medan. Tuhatama nama masu-masu Parsaripeon Nasida,
gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Pilihan dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama akka barita namasa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Tona ni Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite Padita Resort di Inganan Nabe. Tabe ma dihamu di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huria. Merdongan roha mauliate di Tuhatta de bata dohot las ni rohatta nasian Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai di patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik na niuluhon ni Preses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH mamuka sian ari Senin sahat rodi Selasa tanggal 22 sahat 23 Juli 2024 nama ringanan di Bogor. Di Pukado Sinode Distrikon marhite kebaktian dohot ulaun nabadia. Ni dohotan ni 235 halak sia 237 halak nani hirim rohana sida. Denggado merdalan Sinode Distriki sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan todi ni rohamuna. Efesus 4 ayat 20. Na pinasahat ni amata Sekretariat Jenderal HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Dohot subtema di bagasan holong ni Kristus dohot parsauran di todi HKBP pai baru hadirion parohaon dohot parbinotoan ni akka pangula ruas dohot sude lembaga HKBP laho mangulahon pajauon ni debata. Na pinasahat ni amang ketua rapot Padita Maulinus Uwe Siregar MTH. Ruas ni Huriata HKBP manomu-nomu Sinode Godang HKBP 2 sahat 8 Desember 2024 di Seminarium Sipaholon Tarutung Tapanuli Utara. Debasian ulaun ni Sinode Distriki Majaloh Barita Pakobasion ni Preses Badan Audit dohot laporan keuangan distrik di halason parsinode do Pakobasion ni distrik nama muka sian tahun 2020 sada sahat 7 Juni 2024 marhite sada ni roha ni Huria dohot resort laho manupahi ulauni tari dadoi sian barita pangulaun ni Preses na di paadar di tongani Sinode Distrik suang songoni ni halason parsinode do parsitutuon ni sude Huria di HKBP Distrik Walu DKI Jakartaon laho manupahi tanggung jawab tu dana sentralisasi keuangan ni HKBP songoni nang patuduhon dukungan nagop tu akka program ni hatopan. Domu tu tahun 2024 tahun oikumene inklusif di HKBP diodolhon Sinode Distrik do sian ganup Huria makarikoton parsauran nau bidang tu akka nahumaliang dohot patupahon ragam ni ulaun nadenggan tu masyarakat sopola manadikon hinarikot ni namangeahi hasadaon di tonga-tonga ni Huria
marhite dohot bangsota songoninang lingkungan hidup asa marhitei gabe jupang hadameon dohot las niroha. Tahirim do marhite aka program dohot ulaun na pinatupa jalan amardalan di HKBP Distrik Walu DKI Jakartaon lumubi mai di tahun oikumene inklusif 2024 jala patakason parjongjong ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta gabe bohi dohot lokomotif di hasadaun niroha dohot parealehon di sadok distrik na adong di HKBP. Di patupado nang pamiliton di bagasan rohana yas sian tangiang dohot ni ojar ni panggora ni rohani sude parsinode tapi litma 2 halak anggota MPS 10 halak anggota SPD 2 halak anggota pemilihan sinode godang 3 halak anggota badan audit 5 halak calon preses tu periode 2024 sahat tu 2020 lalu akka omma goarna sada anggota Majelis Pekerja Sinode Manang MPS Ima Padita Kamiden Sitanggang dohot Sintua Insinyur Resberto Sinurat. 2. Anggota Panitia Pemilihan Sinode Godang Padita Rijon Malkon Siahaan dohot Situa Patar Roland JN Hasibuan. 3. Anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik MPSD Ima Padita Tupal Samuel Silitonga Padita Albert Doharman Manalu Padita Rijon Malkon Siahaan Padita Kaminder Hutagalung Padita Jasa Simorangkir Situa Rolani Lubat Tobing Alberto Simarmata Akmi Simbolon Andar Islan Siburian dohot Ginangan Nainggolan. 4. Anggota Badan Audit Distrik Ima Ramses Butar-Butar Dr. Surya M. Dominik Pardede David Panjaitan. 5. Calon preses sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Ima Sumihar Sinaga Pendeta Ridhoi Batubara Pendeta Arthur Sitorus Pendeta Abednego Sirait Pendeta Donald Sianturi. Di halason parsinode do hasil ni pamilitonon di bagasan uduk dohot serep niroha dirajumi parsinode jala debata doon mamilit sian akan naung mangarade diri turagam ni ulaon di tonga-tonga ni huriat. Tatangyakon ma asa nasa haputusan naung ditotopon di sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 22-23 Juli nasalpu maboan hadingganon dohot hadameon hamajuon dohot transformasi haroroan nilas niroha tu sadok huriata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan para siroha nasumurungi mahitabe di lam marsitutu ganup ruas dohot parhalado mangulahon parsaoran panidangion
dohot pakobasion di bagasan panogu-noguon nitodi parbadia. Amin. Bogor 23 Juli 2024, Tabe Mardongan Tangiang HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Maria,
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion barita nauli na sahat tuhita di minggu pasapulupi siahon dung pasaplopaton dung Trinitatis nienet do sian Yohanes onom mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 15 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut. Asadung salpu arii di taripari Yesus ma tau Galilea Tiberias alai torop mahalak mangihuton ibana ala di ida nasida tada aka nabinahenna tu nahasitan dungina kok ma Yesus tudolok lahu hudul tusi rabdohot aka siseanna alai jonok nama Paskah ari raya ni Yahudi dungi manatap ma Yesus di ida matorop halak Roma dapoton ibana jadi didok ma madok si Filipus siad dia ma tuhorot taroti asamangan akaon alai didok pesongoni nalau mangucuni ibana do ai diboto hiado si bahenonna jadi dia lusi si Filipus maibana dang sae roti arga 200 upang asa dijalo ganup nasida sasaotik dungi didok sahalak sian akka sisianna ima si Andreas anggini si Simon Petrus ma madok ibana adong dodison sadadak danak naupeop 5 roti dohot 2 deke alai sadia mai tuna saitorop alai didok Yesus ma dokon hamuma hudul akajol mai alai bidang do japalan disi dungi hudul madisi torop ni bawa arga 5.000 asa dibuat Yesus ma akaroti i didok ma mauliate diparlehon mai tuakana huduli sian dekei pesongoni saguru lomo ni roha nasida alai dung bosur nasida ninna mamadok aka sisianna papungu hamuma aka ebai-ebai asa unang magopo gabe di papungu nasida jadi gokma 12 apang eba-eba sian na 5 roti i nasosuda aka namangani asadung diida halaki tada nang binahen ni Jesusi ninna nasida ma omma tutu panurirangi nanaeng ro tu portibion mamoto ma Yesus naeng ro nasida manoro ibana lahu pabakiton gabe raja jadi maporus ma sasadasa tudolok ido sahat ni turpokta hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion totu barita taringot Yesus mangalehon mangan 5.000 halak marhite 5 roti doho 2 deke ngajojot tabege baritaon sian Hamid metota sian dakdanak sikola minggu
Bahkan adong do edde ni sekolah minggu mono taingot amang dohot inang 5 roti dan 2 ikan. Jala sahat rasi rasa sadarion sai mula kulak do tabege barita taringot tu Jesusi na mangalehon 5.000 halak. Marhite 5 roti dohot 2 deke. Totu dang bosak kita mabegei amang dohot inang. Jaladang dohonot ta amang do inang ngahubotoi. Jaladang dohonot ta ngahuatusi i. Holam mangulahon na may nang padita ni namuseat ya. Alay ahado nang idaot ta siani amang do inang. Marhite barita taringo tu Jesus mangalehon 5.000 mangan halak. Jala didok naking di bagasan turputai sopola dohot akka paropuat di sini dok ima didok dia 10 alai didok Jesus ma doko kamu mahudul akka jolmai alai bidang do japalan di si dungi hudul ma di si torop ni bawa arga 5.000 akka bawa sopadohot akka paropuan molo persini si Yohanes. Karena dia menuliskan ini terpengaruh dengan imanaking sistem patrilinear. Garis keturunan ayah. Aka kaum bapak do dihitung. Songok kita halak batak marga ni bawa do dikira gabe pinopar. Ido benar didok naking akka bawa disi. Asa alanido amang dohot inang sianina yang idaut tado ima laho pahoton hapor syauta ima namarhuaso do Jesus manarihon ngoluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Songon suara ni topik ni mingguta sadarion namarhuaso do Jesus manarihon ngoluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Saya tertarik amang inang dalam topik bahasa Indonesia dikatakan Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Dan didok disi Yesus memenuhi keinginan kita. Alai kebutuhan tado dan keinginan ta ala berbeda do kebutuhan dohot keinginan. Jala jujud do hita amang dohot inang lu jahita mula ulaun kita bekerja keras siang dan malam tanpa ingat beristirahat hanya lebih banyak memenuhi keinginan kita. Dan kebutuhan ta keinginan ta do. Berjuta-juta bermiliar manusia di dunia ini Tuhan sanggup memenuhi segala kebutuhan manusia. Tapi satu keinginan manusia Tuhan tidak akan pernah untuk memenuhinya. Sada keinginan ni jolma dan sanggup Tuhani memenuhi. Tapi semua kebutuhan manusia Allah sanggup untuk memenuhinya. Hidup na tadok naking amang do inang lu jahita sifat agumudang untuk memenuhi keinginan tado. Taida ma amang dohot inang akaya nak kota parsikolai gumudang do sifata hita manuhor kuotana daripada mabayar uang sekolana apalagi molo sekolah negeri do gratis do. Bolo do manuhor nang pe adong wifi di Jabuta, adong wifi di sekolah, tapi ketika mereka keluar dari rumah dan sekolah asik dengan gamenya basa bulan ratus manuhor kuotana. Taida ma amang dohot inang gudang niak kekebu keinginat tahi dihita akaina
Segudang akka abita di lamaritai, lamari ido mamake. Sian sude warna adong do disi, sian sude model adong do disi. Ali sehali pakai doi. Mulai sian tas dengan segala model, dohot mereknya yang branded dengan harga yang mahal. Alai sehali pakai doi. Hola tapake tong sasitel, mulai sian sepatu satu susu konde, nungabe sipan namay, ngahiaw pakai marpoto ninda musea te. Apalagi kita ibu-ibu ya, kalau sudah dipakai itu berfoto selfie, hola nian non fotoku ninna, hirip pun na sodong baju kudang dipakai be, disipan nama di lamari. Kebutuhan dia amang dohot inang, keinginan doi amang do inang, bukan kebutuhan kita. Jala jodoh hita lau tu pasar amang dohot inang, kata surati belajata, ale lari do sian nata surati i. Taida ba adong nyak kapetas na bagak, nauli baju na bagak, ninna hita. Parjulo do tu si hita, tading ma akan narikoti, sian ima nagabe hagyot tanakanin. Sursarma gumudang may naking ima pengeluaran besar pasak daripada tiang. Apalagi sonari amang do inang dang humurang balajonnya kaparkarejo sonari jika dia memanfaatkan gaji sian parkarejoan nai. Alay boy do sap 5 juta gaji na sa bulan. 2 minggu ngamorak marit ibana marutang tuson, marutang tusan, alani keinginan. Apalagi adong kemudahan menawarkan pinjol teh. Banyak sekarang bukan hanya remaja naposo pemuda, bahkan orang tua terlilit utang pinjaman online. Ay murah-murah tong ate emang do inang dang rentenirbe pinjol nama. Bahkan ya nakon nadang bui marsikola ala niaha ala ditahan kakana. Kartu keluarga dipinjoli, HP mendaftar ibana tu SMA negeri marhite jonasi harus ada kartu keluarga. Korban maya nakon nadang sikola, Roma melapor tu gareja, sontoh ate inang. Buhado bainon namion. Idok manapugus, HP naso, boy do mengandalikan keinginan. Asa di sima naking amang dohot inang, taida di son nakanin, ima gudeng ni akak keinginan di bagasan ngolutta sigano pare. Dakola dadanak, dakolan ina, aka ama pe, songonido sude sianak kadadanak, sahat tu nama tua. Alay taingot ma amang dohot inang, marhite turpuk sadarion, marhuaso do Jesus manarihon ngolutta. Dadaholan mangarihon si panganon, si inumon, alay dohot do sudi, nang dia kaparsahito tay. Marhuaso do ibana, manarihok kita. Idot naking dia ayat 2 alay terop mahalak mangihuton ibana, ala di ida nasida tada akan nabinahenna, tunahasitan. Dipayut-diut nasida Jesus. Ala tadda halongangan na binahin ni Jesus, pamalupon akan amarsahid. Dohok raga makatadda halongangan dope. Songoni nang dibagasan trupukon. Patut do HP di dok halak batak, ida-ida, nabosur, jora-jora, namale ida-ida na busur. So adong terjemahan ni bahasa Indonesia teh ya, sehubain nakin terjemahan na adunay lihat-lihat yang kenyang damate ya, jera-jera yang lapar damate dang pas sasaran na kan alai maheba ni makna ni bahasa Bataki, ida-ida na busur, jora-jora namale. Busuran akan atorop madaya kana uli na pinatupan ni Jesus umban tubuh roha nasida pahut ihut Jesus. Asam mana parjulo amang dohot inang
naeng idaut tasian turpukon tai huton tuhat tai alanunga takas taida alanunga takas taida alanunga takas tadai jalata jalo ima jalata tadda huasona di bagasan gulutta ima namangalihon gudang halongangan bulun di bagasan ngulutta. Lo bisian na tapikiri, lo bisian na tapangido di patupa debata. Tarlumobi haluaon na pinatupa ni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus jala marhuasur debata imanakanin laho manarihon ngulutta secara keseluruhan holistik baik jasmani maupun rohani. Dakolan perdagingon amang do inang alay marga siani partodiot tape disarihon debatado marhite-hite hamamate ni Yesus dihau pinar silangi. Jala terus do ibana manarihon ngulutta di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta. Alaibana doroti hanguluan naso sudai. Asa di bagasan ni iya mangdo inang taingot ma. Ditiki panopaon pe dang perjulu jolma di toppa di bata. Alai parpudi do di toppa di bata di hari paonopod do di toppa di bata jolmai hari parjulu satu hari palimahon. Sudi akan narikot di jolmaido parjulu di toppa de bata jolo di parade do sudi akan narikot di ngulu ni jolmai alani nang dang sumariak kita di ngulutta dang sumariak kita di ngulu ni akayanak kotai buaman no bainok wa kapahupukon buama benok wa kanakokon jaido kan jojo pikirata ya sumariado de bata dakolam manappa ibana alai manarihon ngulutta marmudu-mudu hita disude pardalanan ni ngulutta alanido amang do inang molo dung taida saluhut nai taihutton maibana unang masadi makirim digogo ni huasona. Banyak hal yang telah kita lihat karya Allah, perbuatan-perbuatan, tanda-tanda ajaib, mujizat-mujizat dalam kehidupan kita. Acugari tapatorang torang ya mangdo inang dan cukup sadari hita patorakon imaragam halongangan nabinahin ni debata di bagasan ngulutta. Napaduahon ahadon ang idaot tasyan turpuki diboto Tuhanido aha sipatu paon na manarihon ngulutta. Marhuaso do ibana paradehon nangpe diinganan na suding jalataida di bagasan trupukon siyan na pineop ni sahalak dakdanak na metmet do sahalak dakdanak na metmet ido didok die siyan naking amang do inang adong do di sonsada dakdanak naupeop 5 roti dohot 2 deke alay sadia may tunatorop hola marhite 5 roti dohot 2 deke manarihon torop halak ragam dalan di bahen debata manarihon ngulutta dang holan sian akka ulaut tanabel gaya mangdo inang sian ulaut tanamet metipe kalau itu kita anggap met-met kecil ulaut tai alai sianipe disarihon debatado hita dang ikon gabe pejabat hita menduduki suatu jabatan asa disarihon debata hita dakolan sian pegawai manang sian pengusaha besar hita debata mangarihong ngulutta sian 3 ta kresek-kresek mulu di Sumatera di dok ya sian terkresek nih nate ya kios-kios kecil pun disarihon debatado hita mangdo inang setabi hita mangdo inang dohot akka
Dongatta pertambal banipe di sarihon de batado hita. Di sude perdalan akka pangulai pe petani i di sarihon de batado ngoluna. Dohot akka mungkin ya tambal sepatu juga, dohot ragam ya ngulu ni colmai dia ka ulaon na di sarihon de batado hita. Jala taingot ma amanginang tarpatupa de batado hita gabedalan hanguluan tuak kadongata. Danak namet meti gabedalan hanguluan tuak katorop colma marhite 5 deke dohot 2. 5 roti dohot 2 deke. Taringo tau ya amang do inang naing tu Kebayoran ya Jakarta Selatan adong siulauku marmotor rau. HP menghindari macet. Rupanya di Jalan Sudirman pas di depan Plaza Asia bocor mak motori. Ya, bocor kadang adong tempel bandisi kan. Dang adong ai Jalan Sudirman kota kantor-kantor buah mabenokku bocengan au dohot siakangane. Nah, gimana nih Mam? Motor kita bocor. Roma security siane. Bu, kenapa? Ngoka medak kuboto behu dia lao. Molo margrepa mangadu ulakon tinggal ma nyon si boruon. Barang mungkin tinggal honokku ni narohakku. Sahalakna bangaradoti motori. Roma security. Pak, maaf, di mana ya ada bengkel di sini? Niko. Jauh loh Bu. Ibu harus jalan berapa kilo? Kurang lebih 1 kilo ada. Nanti habis Jalan Sudirman ini inang belok kiri lupau jalan naik, di situ ada bengkel. Lah, angkut pedang adong sani memulus kan? Nah, alaya hamari dok security. Ini bana mah, Bu, mari saya antarkan. Saya bonceng ibu, ya. Nah, anaknya biar aja jalan. Ini motor ini biar aja dibawa kawanku nina. Dibuang mah amang inang, marsi patu tinggi batung merjas kan? Dibuang mah sahak matu bengkeli. Hulea mah songon las ni rohaku diurupi. Ini Pak, terima kasih ya Pak udah nolong. Oh enggak Bu, saya ikhlas menolong ibu. Denguli bana. Ususok tutu katong na denguli bana. Dungi sahak mah di parbengkeli tong. Berapa saya bayar? Ya seadanya aja Bu. Tapi ini ganti ban dalam ya harganya segini. Jadi naruh aku mau lihat tema Tuhan. Masih banyak rupanya orang-orang yang baik. Walaupun banyak juga orang-orang yang tidak peduli. Lapatan nasian ulau tai amang do inang. Kita menjadi berkat bagi orang lain. Dang halani belgani ulau tai. Alai sian ulau tanamek metibu hita mengurupi taruli halak, taruli lasniroha, taruli pasu-pasu. Ima akka dongata na dihumalia kita. Asahido nakanin tarpatu padi batado hita gabe ula-ulana manarihon dongata mangalehon hanguluan sopola marlubi-lubi. Taparhasiang maamang do inang ima akan nanilehon ni debata di bagasan ngulutta. Asa siani nakanin lam di pasu-pasu tuhat tahita. Idoban na didok nakanin di ayat 10 tului didok disi gabe di papungu mulayan 12 alai dung bosur nasida ninna mamadok akka sisianna papungu hamu ma akka ebai-ebai asa unang manggopo gabe di papungu nasida jadi gok masa 12 apang eba-eba sian na 5 roti na sesudah akka namangane sopola merlubi-lubi di papungu. Jadi lapatan na di siamang do inang bohado hita berbagi bagi orang lain. Terlumubi di ulau nate ya implas ina-ina marpalastik dokan adong doang plus ama-ama marpalastik dang rate implas doate ngai boto ngai sakkapi lao marimplas ali dang ibu plastik na tong do halak direpoti adong plastik muida nina museate idokan ay molunong marsakap do nang tebu-tebu plastik tate tong halak direpoti laho implason daku boto di pahangani di jebu tu pabolong do tong ate nang
Holan bido mabuku siate. Habis sudah ingok menghalangi gabe bolong do. Nah, ulu do songoni hita. Hape adong na makarekoton. Unang pola merlubi-lubi. Ya, molo tidak menjadi kebutuhan kita itu. Tidak usah kita utamakan keinginan kita teh. Ya, kebutuhan tama. Itap ni nabui panganot tama. Asa unang abolong sahat tujabu. Bahkan juga dalam kehidupan kita Mang Do Inang, ya, unang merlobi-lobi alai tasarihon ma dongata, ya. Tabo to teh ilustrasinya songon tesi air minum dalam gelas. Air minum dalam gelas yang penuh itu bisa kita isi kembali ketika airnya kita berikan kepada orang lain untuk diminum. Alai mologok doi bana taisi muse itu akan tumpah berlimpah dan tidak ada gunanya. Alai molo taleon doi tapainum tudongata, Tuhan akan menambahkan rejeki kita. Tidak pernah kekurangan tapi semakin berlimpah dalam kehidupan kita. Jalan apa tuluhon Amang Do Inang totong mahita marhapor syaon natugu. Songon si Filipus jujut do hita diuji marhite hapor syauta. Itu taida dia 5:1 naking didok songonon disi. Dungi manatap ma Jesus di ida matorop halak Roma dapoton ibana. Jadi didok mamadok si Filipus. Sian dia ma tuhorot taroti asamangan akaon. Alai didok pesongoni nalaho mangucuni ibana do. Ay diboto hiado si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus maibana dang say roti arga 200 supang asa dijalo ganup nasida sasaotik. Cucu do hita Mang Do Inang di hamaolon na taadupi di bagasan nguluta petor maretong-etong do hita marhite matematika logika tata. Songon si Filipus do si Andreas di bagasan turpukon. Alay taida manak kanin dalam ni debata doninna didok di ayat onominak king Amang Do Inang ay didok pesongoni nalaho mangucuni ibana do ay diboto hiado si bahenonna. Setiap persoalan, setiap hamaolon molo taetong i hamaolon di bagasan ngulutta dalam ni debata do manguci hita, menguji hapor syauta, menguji hatugutta, menguji kesetiaan kita, menguji parsihotota di bagasan nguluta tutuhata Yesus Kristusi. Asa disido naking Amang Do Inang naing radi jala sigop hita mangulahon parsuruon itu hata nang pedang siat turohata dang siat tu utok-utokta alai bulus mangulahon di bagasan hapor seaon. Ala gudang nasotolap dipikiri ima pikirat tahun mangatusi dalan ni debata. Ala nido Amang dohot Inang. Nah kita totong songon nahudok kami nakanin si pata lubi sian nata pikiri teh. Lubi sian nata pangidoi. Banyak sudah tanda-tanda yang kita terima, halongangan, mujizat yang kita terima dalam kehidupan kita. Jala di bagasan perdalani ngoluta banyak ujian-ujian yang kita hadapi untuk semakin mematangkan iman kita, semakin mempercayai Tuhan di dalam kehidupan kita. Marhiti ragam ni akkamaha maulon nata adupi alai taingot mah habuluson mangulahon parsuruon ni debata di sido suk-suk pasu-pasu ni debata di pasahat gabe hanguluata. Alani Amang dohot Inang kita mengikut Yesus bukan hanya imanaking untuk memenuhi kebutuhan jasmani kita. Alelubi siani imangulu partodiota. Jala ido banda sumuru Yesus naking. Tiay saplo pado saplima asadung di ida halakita danang binani Yesus ni nanasida ma omma tutu panurirangi nanaing rotu portibion mamoto ma Yesus neng rona sida manoro ibana lahu pabakiton gabi raja jadi mapuru sasada satu dulu. Yesus bukan hanya menjawab segala persoalan kita dengan memenuhi kebutuhan jasmani kita,
ale marga siane molo pe marsi taonok kita ya di bagasan nguluta ragam nia kahamaolon si taonon parsahiton itu semakin menguji mematangkan iman kita kepada Tuhan dan semakin memurnikan kita seperti emas yang selalu dibakar, menunjukkan dia tetap emas, menunjukkan kita bahwa kita benar-benar adalah orang yang percaya dan setia kepada Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gicang. Mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Dilas ni rohanami di bagasan tikyon. Marhite barita nauli nahubiki hami. Paingoton hami di bagasan haporsion nami. Namarwaso do Jesus manarihon ngulu nami. Sian dalan na met-met pe di sarihoko do ngulu nami. Bahkan sian hamit meton nami. Boy do hami nang manarihon dongan nami akan nahumaliak kami. Mauliate madihatami Tuhan. Imananaing si hangulunon nami. Buanon nami turagam ni parsoran nami. Di tonga-tonga ni bagas nami. Di tonga-tonga ni masyarakat. Di tonga-tonga ni huriam. Manang di dia behami mangula. Akka ulaon nami si kanupaari. Pasu-pasu mahatam. Pasu-pasu ruas ni huriam. Dia karagam ni pergumulan. Si taonon hamaolon. Las ni roha. Dohot pakirimon nasida. Asa totong marsihohot nasida di bagasan asin roham. Tuhan di batama nami los di bagasan tikyon. Dia kadungan nami na di bagasan parukilon. Alani parsahiton na dirawat di rumah sakit nang ditongani bagas nasida. Papos roha nasida patugu haporsyon na marpakerimon tuho. Dia ka pengobatan na niadupan nasida. Dohot dia kana hatchit nan hilala nasida. Ima tiolan borusinaga renol huta barat. Bistok huta gaul nyonya butar-butar boru purba nyonya galingging boru siahaan situa RUM sirait rumondang boru marbun nyonya Anita tatina 70 boru siahaan nita boru sinu haji nyonya sibagariang boru huta barat nyonya simajuntak boru pancaitan nyonya tambunan boru simbolon situa nyonya galingging boru siahaan situa dumaria boru sihombing es simbolon nyonya sinaga boru simbolon situa bungaran siregar rumintang hutasoid es si hombing nyonya es sinaga boru si hombing rus teoria boru si tanggang nyonya tambunan boru huta gaul KM si hombing nyonya silalahi boru samosir nyonya huta gaul boru si majuntak kalista si hombing nyonya pendeta hasibian boru saragi Victor sinaga nyonya pasaribu boru si tukir pantun huta barat Josia manurung mutiara boru manulang nyonya huta barat boru raja guguk Bendi Marpaung, situa SP Hutasoid, Las Maria boru pancaitan, Lisnawati Marito Simajuntak, situa Bistok Hutauruk, Ferdinand Sitanggang, TP Simajuntak, Murtiani boru Siregar, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, doho sudi akar ruas ni huriam, nasubui hugari hami sada-sada, nasotar surat guarna di wartar cematon, homa Tuhan nama jama pamatang nasida, mangalehon halabohon, hamalumon, di parsahiton ni pardagingon sumuang di hilala nasida gabe hipas jalaboy nasida mulak mangulahon akka ulaon doho parsauran nasida Tuhan Jehovah di batama nami dia kaulaon nami sa minggon tuho mahu pasat hami Tuhan asa mardongaton ho hami di bagasan las ni roha mangulahon ni ho Bartolomo ni roham tarpuji maguarmu alaniasi doho dinggan di basam di bagasan tikyon nang dia kena merayakan ulang tahun kelahiran doho perkawinan tabayonmu akapasu-pasum tu nasida asa di bagasan ni lam takas nasida marnida pangaramotionmu di bagasan ngulu nasida di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhan ta marhiti namaredes yang bukedi 200 sia ayat sada laos tapasahat ma peliata.
Dehone tolu jongjong mahita. Tatangyakon ma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na moliutus hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sejalo megabe uap na khusus di jelum pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasea kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, sesaut malongmoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusan nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutoddim amin. Selamat hari Minggu marihita saluhudna